Бэйэтэ дьулуспат, үүнэ, иҥэн-тоҥон үөрэнэ үүнэ сатаабат, ол эрэн улахаҥҥа уурбат киһи сайдыбат диэн Николай Лугинов олус бэккэ этэн турардаах. Бу этиини мин аан тыл оҥостон тураммын, биини биэрэбин саҕалыыбын. Эһиги толкуйда оонньоо кыай биэрии бастакы быйылгы сылга бастакы биэритин көрөҕүт. Онон күндү доҕотторбор эһиэхэ үүнү саҥа дьылынан эҕэрдэ уонна биһиги бир буолун диэн оҥоробут. Үтүө кэһэнэ. Ааспыт 2018 сыл бүтэһик күннэригэр биһиги үс сүүмэрдиир түһүмэҕи түмүктээммит, билигин аны Чиэппэр оонньууга кэллибит. Быйылгы дьыллааҕы оонньуубутун биһиги Чиэппэр оонньууттан саҕалыыр буоллубут. Ол эбэтэр ааспыт үс биэриигэ кыайыылаах буолбут хамаандалар бүгүн студияҕа кэлиэхтэрэ. Дьэ уонна 100 000 харчынан бирииһи быйылгы дьыл саас айар дьыл бүтүүтүгэр биһиги туттарыахпыт. Хайа хамаанда ылыаҕай, ону эһиги биһигини бииргэ буолаҥҥыт көрөөрүҥ, сэргээҥ уонна тэҥҥэ ыалдьын диэн ыҥырабыт. Биһиги бастакы хамаанданы студияҕа ыҥырабыт. Кэрэ куоларбыт олус тэтимнээхтик, эрчимнээхтик студиябытыгар үктэнэн киирдилэр. Кинилэр Кынат диэн хамаанда буолаллар. Кынат хамаанда үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Дьэ кыргыттар хайы-үйэ уопуттаах дьон ааспыт сырыыга кэлэн оонньообуттара уонна кыайыы өрөгөйүн билэннэр бүгүн биһиги студиябытын иккис төгүлүн кэллилэр. Кинилэргэ кытары билсиэҕиҥ хамандыыр Елена Филиппова. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Иккис кытааччы Иванна Нюрбинцева. Үтүө кэһэнэн. Үһүс кытааччыбыт Мария Романова. Үтүө кэһэнэн. Уонна Кынат команда төрдүс кытааччыта Зинаида Вакумова. Үтүө кэһэннэр. Үтүө кэһэннэр. Дьэ, ааспыт сириг оттон кэлэҥҥит долгуйбуккутун билигин ыһыктан кэбиһиҥ, үөрэ-көтө, эмиэ биэс көрөөччүбүт ыйытыытыгар хоруйдуохпут. Бүгүн биһиги үс команданы көрсүөхпүт. Ол иннинэ бастакыннан сахалыыр команда, Кынат команда буолла. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ бэлэм буолуҥ, онньуга кыттыһыҥ диэн ыҥырабыт. Ыйытыыларбытыгар эмиэ хоруйу бэйэҕит бэйэҕитигэр бэрсэ олоруҥ. Уонна биһиги көрөөччүлэрбит ыйытыыларын хоруйдуурбутун саҕалыыбыт. Бастакы ыйытыы. Дьокуускай куораттан Федор Семенов диэн көрөөччүбүт ыйытар, кыһын күөллэр, үрэхтэр, өрүстэр тоҕо түгэхтэригэр диэри дөлө тоҥон хаалбаттарый? Бириэмэ барда. Күөллэр, үрэхтэр, өрүстэр тоҕо Түгэхтэригэр диэри тоҕо хаалбаттарый? Үһэ да тоҕо Тоҕо? Балыктар баллар Физика сокуонна. Аннык туох буллаан. Кыһын көллөр, үрэхтэр, өрүстэр Аннык туох диэн Түлэхтэргэ ээ Антон там түгэҕэр тохтуллаа диэн живой организмнар Аха, онно били уу туохтара Балыкта туонна билип кыһын подводная рыбалкаға бутта. Температурата сылаас буолар. Бириэмэ бүттэ. Дьэ, Елена, эн хамандыыргын, онон дьэ бу ыйытыыга ким хоруйдуур энэн быһараҕын? Оттон мин хоруйдаан көрүөм. Бэйэҥ. Аха. Бу ыйытыыга ыллаҕына тоҕо томмотторуй диэн үөһээ өттүтэ температурата атын өрүстэ үрэхтэргин онно аллараа буллаҕына именно балыктар онно уу харамайдара бааллар хаамай түгэҕэр били үүнэр Тыыннаах организм. Да, тыыннаах уу туохтара бааллар харамайдара. Ол иһин кинилэр онно били сылдьаллар буола уста тыыннаах атын атыннар маннык туохтара Хаамай түгэҕ анны үөһээҥҥэ мын слой диэххэ сөп. Дьэрэ, оччо слой диэтиҥ. Ол слойдар кинилэр хайдах холбоһоллоруй? Буккуһалларый диэн сөптөөх хаус буолуоҕа. Кинилэр иккадыла салгын баар буолар, ол иһин араарар ол. Хайдах эрэ сөпкө баран иһэҥҥин арый даҕаны атыҥҥа бардыҥ Елена, өссө маннык чопчулаан бириэххэ. Ити туга атын эбити үөһэттэн аллараттан? Температуралара атын. Тоҕо оччо температуралар ортыный? Арыйдаан атын. Тыыннаах организмнар диэн наада. Оттон тыыннаах үөһэ өттүтүгэр атын тымныы онтон Сылаас уоннатар тыыннаах организмнар баар буолан уу сылаас иһин түгэҕэр. Итиннэ саамай сүрүнүн эһиги эппэккэ олороҕут. Ол биллэн турар туох эрэ буолан оттон сылаас тымныы буолар булаҕа. Салгын. Үөһэ алгын. Биир. Салгын баар. Кристаллизация олор булла үөһэ түтэ. Олох атын кылатыбыт. Дьэ, Елена, эһиги температурата эрэ араастаһар диир буоллаххытына, итиннэ хоруйга баал эбиллэрэ сыыһа сатаммат. Бу манна уу плотнаһа. Нуччалар хаты плотнаһа сахалта чиҥэ буллаҕа дии. Аллара өттүтүгэр кини уу аллара түнэҕэ чиҥэ ыарахан. Оттон үөһэ түнэҕэ чиҥэ чэпчэки буолан кини түргэнник тоҥор. Уонна ити слой диэбитин курдук икки слой тэҥҥэ маннык буккуһуута бытааннык барар буолан кини тоҥор уонна түөрт эрэ кыраадыска диэри ылыйар эбит, нуул түөрт кыраадыс буолар эбит. Уу ол иһин алара түт тоҥмот. Дьэ доҕоттор, ити курдук биһиги биһиги көрөөччүбүт ыйытыытыгар хоруйу тобулбатыбыт, аны билигин кэлэр ыйытыыны көрөбүт. Болҕойуҥ. Дьокуускай куораттан Маргарита Романова ыйытар. Балык көхсө тоҕо өрөҕөтүнээҕэр хараҥаный? Бириэмэ барда. Өрөҕөтө диэн оттон иһэ. Собо бар бутта холобур үөһэ түтэ хараҥа болар бутта. Да Тоҕо? Тоҕо диэн. Ой. Балыгы бастааччы тоҕо хараҥам. Өрөҕөтүгэр туохтааҕы болар. Потому что били уҥуоҕар туох болар бар болааччы бутта. Фосфордаах олинна. Да? Тоҕо хараҥаный? Холобур, били селедканы баһаҕын дии төбөтүн онно хараҥа көрдөххө оннук уҥуохторугар фосфор бар. Оттон барытыгар аһаан буолтар. Барытыгар ботах ботах гынабыт. Барытыгар. Тохтоох иник тема иник тема Көхсө. Көхсө диэн бытта хараҥаны. Сөкүндэ? Аллара өттө сырдык булааччы. Время бүттэ. Дere ким коридоры быһытыга? Поэзия Мария. Дere Мария, истебит. Биһи сүбэлэспитэ боллубут Туох сен түмүккэ кэллибит. Били балык бар дии уҥуохтарыгар маннык быстаххына фосфордаах булааччылар дии. Ол иһин онтукута свечойдан хараҥа буолара буолуо диэн аатыбыт. Фосфора тыган өссө кини хараҥардар диэн. Эһиги фосфора диэтибит, онуоха бу Маргарита Романова хоруйа адьырҕа балыктар аллараттан уонна үөһэттэн көрбөтүннэр диэн. Айылҕа бэйэтэ нан оҥорор. Үөһэ халлаан сырдыгы биэрэр буллаҕа дии. Ол иһин алларааҕа сылдьар адьырҕа балык кинини үөһэттэн көстүбэтин туһугар, оттон аллара уу аллара хараҥа, ноху үөһэттэн курдук көстүбэтин диэн. Хомойуох иһин эмиэ баал суох. Дьэ билигин эһиги толкуйдуургутугар аналлаах ыйытыы этэ. Билигин аны кэлэр ыйытыыны болҕойобут. Таатта улууһуттан Сергей Игнатьев ыйытар. Тугу көрдөрөр суол бэлиэтэ аҕыс муннуктааҕый? Бириэмэ барда. Суол бэлиэтэ знак дорожного движения, да. Восьмигранник там. Маннык соҕотох бэлиэ бар. Аҕыс, да. Маннык түөрт. Восьмигранник. Ну, көрбүппүн да диэбиппин. Тугу көрдөрө суол бэлиэтэ аҕыс муннуктааҕый? Ханнык баар этэ Оттон ону вспоминать хатыйым дии. Туох баар этэ? Туох маннык кирпичигини батахтата туох? Стоп деп. Кырыл бутта. Төкүнүк маған Иһигэр да. Таһыгар суол быдаҕыс Өссө күндэнэ астыбыт, бириэмэбит бүттэ. Дэрэ Лена, ким хоруйдуруй? Мин хоруйдаан көрүөм. Бэйэҥ. Суол бэлиэтэ аҕыс муннуктаах тугу көрдөрөрүй диэн туох били стоп диэн бэлиэни. Диэтигит. Въезд запрещен. Түөрт муннуктаах. Эһиги хоруйгутун иһиттибит. Эһиги стоп диэтигит. Ол эбэтэр тохтотор. Быһырыга бал эбиллэр. Стоп, стоп диэн кырдьык тохтотор бэлиэтэ буолар. Онон биир балл минутун эҕэрдэлээн күбүөхэй. Да. Салгыы барабыт. Билигин биһиги кэлэр ыйытыыны эмиэ үөрэ-көтө көрүөҕүҥ. Төрдүс ыйытыы. Болҕойуҥ. Уус Алдантан Алексей Троев ыйытар. Билигин эһиэхэ хаартыскалар көстүөхтэрэ. Бу үс үүт ас бар. Үүт, сүөгэй уонна иэдьэгэй. Көрүҥ, бу мантан элбэх кальцийдаах аһы баһарын диэн. Время барда. Кальцийдаах. Элбэх кальцийдаах. А то уопсана үүт ас кальцийдаах буттабыт. Иэдьэгэйи хайааччылар дии. Творога. Творог. Творог. Например, сметана тоқ жирный бай болааччы. Антон үүт буоллаҕына ол жирный буолан творог Тын ха гынан баран тоқ Онно элбэх Кычар динер кыттын. Тын иэдьэгэй диир Бэлэм буоллаххытына үчүгэй биһи бириэмэбин тохтотобут уонна хоруйу ылабыт. Дьэрэ бэриллибит кэм кэрдииһигэр бүтэрбэккэр 17 күндэ тохтоттубут. Ким хоруйдуруй? Зинаида. Зинаида. Дьэрэ бу үүт астан үс үүт аһы көрдүбүт, онтон самай кальцийдааҕа ханныгый? Ити үс көрүҥнэртэн хаамай оттон кальцийдааҕа иэдьэгэй творог. Иэдьэгэй диэтигит. Бал эбиллэр. Самый сөп. Икки икки баллы бэйэбитигэр суруннубут, эҕэрдэлиибит. Дьэ уонна бүтэһик ыйытыы хаалла. Көрөөччүлэрбит бес көрөөччүттэн бүтэһик көрөөччүбүт ыйытыыта. Дьэрэ, время. Ыйытыыны көрүҥ эрэ. Кэбээйи улууһуттар Руслана Петрова ыйытар. Кэбээйи улууһун Нидьили күөлтэн саамай чугас ханнык бөһүөлэк турарый? Бириэмэ барда. Кэбээйибин. Саамай чугас. Арыктаах дуу Хайда быдан чугас турарый? Икки бааллар да даже Бөһүөлэк турар. Бөһүөлэк. Чапта дуу арыктаах. Именно Нидьили күөл чугас ханнык бөһүөлэк турарый? Кэбээйибин эрээри билбэппин диэн ханнай. Да. Атын атаас Нидьили күөл Хобур атын чугас. Туох диэччилэр аха. Ол дьэ иккээн Бар арыктаах. Чаччааннык. Биирэ ким диэтигин? Биирэ Холобур ол чугас чугас туралар да ол күлтүн. Нидьили күөлтэн. Чаамай чугас туохтара. Онно били муҥхалыы выращивать Чугастыы дэриэбинэлэр Руслана Петрова ыйытар кэбээйиттэн. Нидьили күөлтэн. Чугас турар Время бүттэ. Дьэрэ ким хоруй берерий? Зинаида берен көрү. Дьэрэ Зинаида. Мин бэйэм онто Кэбээйи улууһуттан төрүттээхпин. Бэйэм биле мин ол дойдуга сылдьыбатаҕым, хэм Нидьилиэн күөл олох көрбөтөҕүм. Уонна атаак баны икки дэриэбинэ чугас сыталлар, Арыктаах уонна Чагда диэн. Онтон мин ханыахпар бу Арыктаах хаамай чугас. Хоруй иһиттибит. Биһиги кылгас реклама кэнниттэн сөбүн сыһатын билиэхпит. Биһинин бирге болун. Өссө төгүл үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит, аны билигин биһиги чепер оонньуубутун салгыы ыытабыт уонна кынат команда без көрөөччүбүт ыытыытыгар барытыгар хоруйдаатылар. Биһиги Руслана Петрова диэн Кэбээйиттэн ыыппыт көрөөччүбүт ыытыытыгар эһиги иккиттэн биирин талаҥҥыт Зинаида ханнык диэбиккиний? Арыктаах. Арыктаах. Арыктаах диэбит буоллаххына, бэйэм Кэбээйиттэн төрүттээхпин диэбитин, кырдьык нэдиэлэ күөлэ олус улахан уонна бу күөл тула элбэх нэһилиэк бар. Ол нэһилиэктэртэн саамай чугастара Арыктаах нэһилиэгэ. Саамай сөп. Биир баалы суруннубут. Дьэ, ити курдук Кынат диэн ааттаах команда кэрэ куоларыгар иһиэхэ махтанабыт. Бүгүҥҥү оонньууну олус үчүгэйдик көрдөрдүгүт, дьэ уонна билигитин бэйэҕэ да тургутан көрдүгүт. Онон эһиэхэ кэлэр түһүмэх хамандыырбытыгар аналлаах буолуоҕун. Онон дьэ кытаатыҥ, көрсүөхпүт. Билигин аны студияҕа иккис хамаанданы ыҥырабыт. Дьэ, билигин студияҕа иккис хамаанданы көрсөбүт. Эмиэ спецсырга кыйыы өрөгөйүн билбит Дьөһөгөй оҕолоро диэн ааттаах команда Дьөһөгөй оҕолорун кытары билсиһэн барыаҕыҥ. Дьол курдук командир Елена Петрова үтүө кэһэнэ. Кини кэнниттэн олорор Туяра Дмитриева, Владимир Додохов уонна Андрей Сидоров. Үтүө кэһэнэ. Үтүө кэһэнэ. Үтүө кэһэнэн. Дьэ көрөөччүлэрбит, ити курдук биһиги Хайа? Там девушку надо искать. Чапа кыргыттар барыхайын эрэ тахсан, тахсан халыхай. Хох, хох. Олорум, олорум. Э, тахсан хал. Еще раз. Дубльдай. Билсиһини сүбүдэ халыхай. Короче, ха. Биһиги командаларбытын кытары билсиһэбит, ол курдук бастакыннан командир Елена Петрова үтүө кэһэнэн. Кини кэнниттэн олорор Туяра Дмитриева, Владимир Додохов уонна команда төрдүс кыттааччыта Андрей Сидоров. Үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Аха, дьэ, ааспыт сырыга кыайыы көтөллөнөн төннүбүт дьон билигин аны иккистээн кэлэммит чепер оонньууга киирэбит. Эһигин нигитигэр оонньообут команда үс баллаах бу түһүмэҕи түмүктээтэ. Аны дьэ биэс ыйытыытта хас баллаах ыларгыт эһигиттэн бэйэҕиттэн тутулуктаах. Онон ситиһиилэри баҕарабыт. Баһаалыста илиигитигэр микрофону ылыҥ уонна олох көрөөччүлэрбит эһиги тугу саҥараргытын истэллэрин курдук гына саҥарар айахпытыгар чугас тутарга тиэрэн Онюга бэлэмҥит? Бэлэммит. Бэлэммит. Чотугар бэлэм буоллахпытына бастакы ыйытыыны саҕалыыбыт. Дьокуускай куоратын Василий Дьяконов ыйытар. Саха театрыгар турбут бырааттыы Ксенофонтовтарга анаммыт испиктэх аата. Бириэмэ барда. Испиктэх. Испэктээкил. Испиктээкил аата. Испиктэх. Наммыт испиктэх аата. Саха Испиктээкил. турбут бырааттыы ксенофонтовтарга анаммыт испиктээк. Ксенофонтовтар тугунан дьарыктаммыттар? Бырааттыы буоллахтарына туора биир Суруйааччылар буоллаҕа дьолоото кинилэр аттарынан испиктээкил туруору. Автобиографическай буолар буолар. Кинилэр именно бырааттыы туһунан буолар. Кинилэр айымньыларынан буолбакка эрэ кинилэр тустарынан буолар. Олохторун иһин тустарынан буолар. Театрга турбут бырааттыы ксенофонтовтарга испиктээк. Театрга турбут бырааттыы ксенофонтовтарга испиктээк. Бери. Бырааттыылар. Тугунан тугунан дьарыктаммыттар. Суруйааччылар этэ. Бириэмэбит бүттэ. Аха, дьэрэ бастакы ыйытыыбытыгар Елена ким хоруйдуруй? Эппиэттиир Андрей. Андрей. Театрга төһө дьаат Андрей? Атын чээн эттэххинэ театрга битиэгин икки сыл ыныраа тирэдьит. А то икки сыл ыныраа түтүгэр даҕаны бу спектакль бар этэ. Аха, дьэр Андрей, оччотугар бу Ксенофонтовтарга наммыт спектакль аата. Бырааттыылар диэн бу. Бырааттыылар диэтим. Бырааттыылар диир буоллаххыт, отой ханнык спектакльга дьүкүнүй? Им болан тоха туох Петербурга дьытым. А, Петербург театрыгар сылдьыбытым. Биһи Саха театры буолбатах. Саха театрыгар турбут Баһылай Харысхал сценарийыгар Андрей Савич бэйэтэ туруорбута Көмөл диэн. Бу Баһылай бырааттыы Ксенофонтовтарыттан Гаврил Васильевич, Павел Васильевич курдук бииргэ төрөөбүттэрэ хайдах курдук дьылҕалаахтарын, ыарахан дьылҕалаахтарын көмөл спектакльгэ туруорбуттара. Аны билигин иккис ыйытыыны болҕойобут. Дэрэ. Дьокуускай куораттан хаартыскатын ыыппатах Николай Платонов диэн көрөөччүбүт ыйытар. Ханнык түгэҥҥэ алта оҕо, икки ыт уонна түөрт улахан киһи биир зонтик анныгар олорон илийбэттэрий? Бириэмэ барда. Маста. Ардах түспэт кэмигэр. Ардах түспэт кэмигэр. Хардык ханнык түгэҥҥэ алта оҕо, икки ыт уонна түөрт улахан киһи биир зонтик анныгар олорон илийбэттэр. Ардах түспэт кэмигэр. Кураан күнү, кураан ардах түспэт кэмигэр. Ардах охтоһо билбэт. Ардах тах булан кыан баппаттар Ардах туһунан тохтоһо. Ханнык түгэҥҥэ алта оҕо ардах түспэт кэмигэр. Мэһэн Это били тас туһунан эмиэ баар этэ. Эдихэби боппуруостар. Биир зонтик анныгар олорон илийбэттэр. Ардах түспэт кэмигэр. Ардах түспэт кэмигэр тоҕо кинилэр зонтик анныгар киирэллэр? Аттарихаби вопрос. Владимир эппиттэр. Баҕар күнтэн сааллар. Тоҕо атын кытта хасанна кылаан ардах түспэт. Сеп. Эбилистибит? Эбилистигит бириэмэ аты бэйэтэ даҕаны бүттэ. Бары хуоҕа үс эрэ күндэ хабытын кэнниттэн тохтоттубут. Аны дьэ билигин хоруйут чоҕуна ким бирэри Елена? Бу вопроска эппиэттиир Владимир. Владимир. Аха, дьэр Владимир. Биһи анаабытыгар алта оҕо, түөрт ыт уонна икки улахан киһитэ да? Икки ыт уонна түөрт улахан киһи. Икки улахан киһи, икки ыт, икки улахан киһи, икки ыт илийбэт, илийбэттэр быланы ардах түспэт кэмигэр буолла дии. Улаат ардаҕа суох күҥҥэ. Зонтик анна туран илийбэттэр батта. Ардах суох буллаһына диэн коридор буллахытына бал эбиллэр. Бастакы бал. Биллэн турар, Николай диэн көрөөччүбүт олус үчүгэй хайытыыны биэрбит. Киһи толкуйдуура сөптөөх. Аны билигин биһиги үһүс көрөөччүбүт ыйытыытыгар кирэбит. Нэрэ. Болҕойуҥ ыйытыы. Өймөкөөн улууһуттан Ирина Винокурова ыйытар. Өймөкөөн улууһун киинэ Усть Ньара. Ханнык икки өрүс үөһүгэр сытарый? Бириэмэ барда. Дьааҥы уонна Халыма. Өймөкөөн. Яна уонна Индигирка. Индигирка. Уонна Яна. Өрүс. Яна Индигирска. Яна уонна Индигир. Точно? Чөдүк толкуйдаан. Карпыда картаны представляете? Индигирка точно бар. Уонна Яна. Өймөкөөнүн именно Усть-Нераннан ханнык икки өрүс үөһүгэр сытарый? Усть-Нера именно. Нера диэн өрүс суохта. Бириэмэ бүттэ. Дьэти курдук оттон Уус Ньара диэн Өймөкөөн улууһун киинэ буолар. Онуоха онтон ыыппыт Ирина Винокурова диэн ааттаах көрөөччүбүт ханнык икки өрүс үһүгэр сытарый диэн. Хоруйбутун ким берер Лена? Бу вопроска эмиэ Владимир Питер. Дьэ Владимир, аны бу Сөбүлэһэн сөбүлэһэн бараммыт Яны оны индигир көрүс диэн атыбыт. Эһиги хоруйгутун биһиги ылынныбыт Яна Дьааҥ уонна Индигир өрүс диэтигит. Оттон аатын болҕойдугут? Болҕойон. Усть Нера. Икки. Индигир уонна Ньара өрүс. Ньара? Ньара. Ньара өрүс. Нера диэн нуччалыта. Нера диэн өрүс үөһүгэр иккин силбэһиитигэр ол турар буолан Усть Нера диэн ааттаах. Не киһин толкуйдан таһарын сөбүтэ Устье. Нуччалыта Усть Нера. Жаны өрүс эбитэ болар багар Усьянна диэн буолан эбитэ болу да. Онон биһиги хомойхен эмиэ баалы ылбатыбыт. Дьэрэ аны салгыы барабыт. Төрдүс ыйытыы. Өлөөн улуһуттан Раиса Андреева ыйытар. Аргентинец Эмилио Маркос Палма 1978 сыллаахха туох иһин аатырбытай? Бириме барда. Олус биллэр. Сыллаахха Маркос Палма. Туох иһин Аргентина футбол дойдута бутаады. Оттон сыллаахха туох иһин аатырбытай? Өлөөн вопрос. Аргентинец. Эмилио Маркос Палма. Сыллаахха туох иһин Оттон сыллаахха туох буолбутай? Олимпиада. Олимпиада буолбут дии. Алата спорт Спорт Спорт. Хас сылаас быты? Хас сылаас быты? Икки тыынчынаҕас быты. Төрдүн сылда. Төрдүн сыл. Билигин Олимпиада буолбут. Быйыл 16 сылга буолбут Уох Олимпиада. буолбат. Ладно, Олимпиада буолбут. Туох иһин Олимпиада түөрт сыл хас түөрт ай буолбут. Эй, оннук эбит Өлөөн. Футбол булан. Эмилия Маркос Павлов. Бириэмэ бүттэ. Дьэ бу киэҥ билиигэ туһуламмыт ыйытыы буолар. Оттон аан дойдуга сыһынна Хонуха Аргентинец Эмилия Маркос Палма 1978 сыллаахха туох иһин аатырбытай диэн хадere билэргэ пуо диэн аабытым. Дьара хоруйу ким берери? Бу вопроска хоруйдуур Андрей. Андрей. Дьэр Андрей. Эби сөбүлээн баран туох диэн аатыбыт. Аргентина футбол дойдута. Ол иһин Палма Хаамай үчүгэй оонньуур киһи буолбута дии Владианыбыт. Хэттунаҕа сыллаах. Аһалата футболга аатырбыт диэн буолла. Футболга Футболга аатырбыт диэн буоллаха 1978 сыллаахха сэтинньи сэттис күнүгэр Аргентинец Эмилио Маркос Палма Антарктидаҕа бастакы төрөөбүт киһибит. Хомойхен эмиэ баалы биллибэтэ. Хайдах эрэ бу ыйытыыны мин эһи билэрги по диэн эрэнэ санаабытым, ол гынан баран онтон футболга диэн хомойуох иһин сыыһа хоруй буолла. Чэ билигин санаабытын төрбөппү салгыы кэлэр бүтэһик ыйытыыны истэбит. Бүлүүттэн Татьяна Крылова ыйытар. Сахар, билигин көрүөххэ хартыына түстүөҕэ, саһархай хоппоҕо пирамиданы да, юланы да харайбаттар. Онтон от күөххэ юлааны укпаттар. Халлаан күөх хоппоҕо тугу угалларый? Биримэ барда. Саһархай хоппоҕо пирамиданы укпаттар да юлааны да харайбаттар. Улаата кинини от күөх или күөх юла буллаҕына от күөххэ киирбэт. Улаата юла халлаан күөххэ киирэр. Пирамида от күөххэ киирэр. Томат саахай. Саахайга киирэр. Улаата халлаан күөх хоптоҕо биһиэхэ киирэр. Юла да. Сүбидэ саһархай хоппоҕо пирамиданы укпаппыт. Юла эмиэ киирбэт. Юлаабыт өссө от күөххэ эмиэ киирбэт, Юлаача халлаан күөххэ киирэр. Ким эппиэттиир Юлааны да харайбаттар, оттон от күөххэ, от күөххэ юлааны укпаттар. Саһархайга да саһархайга эмиэ киирбэт Халлаан күөх. Не? Саһархай да юлааны да харайбаттар, оттон от күөххэ юлааны укпаттар. Халлаан күөх хоппоттуох угулларый. Халлаан күөххэ. Юла? Юла? Время бүттэ. Тера Владимир эрэ хадер эрэ толкуйдааты эбэтэр бары толкуйдаан сөбүлэстибит ту. Дьэр ким хоруй бере Елена? Эппиэттир Туяра. Туяра. Дьэрэ Туяра. Сөбүлэһэн сөбүлэһэн баран юла киирбэттен. Юла киирэр. Э, юла киирэр диэн. Халлаан күөх хоппо. Юла ки юланы киллэрдэ халлаан күөх хоппо. Халлаан күөххэ диэ. Юланы халлаан күөххэ тун халлаан күөх хоппоҕо тугу гэридии булаха юланы диэбиттэрэ саамай сөп. Оттон эппитери курдук саһархай хоппоҕо холубура ити уунан ытар бистилиэт, онтон от күөххэ пирамида киирэр, онтон халлаан күөх хоппотугар юла киирэр. Биһиги көрөөччүбүт олус интэриэһинэй ыйытыыппыт, онон махтанабыт. Биһиги көрөөччүтүгэр Татьяна Крыловаҕа Бүлүүттэн ыытта. Бүгүн доҕоттор билигин биһиги бу курдук көрөөччүлэрбит ыйытыыларын түмүктээтибит. Аны эһиэхэ махтанабыт, кэлэр түһүмэххэ көрсүөхпүт. Биһиги реклама кэнниттэн аны үһүс команданы кытта көрсүөхпүт. Биһинин бирге болуҥ. Ити курдук ааспыт биһиги Дьөһөгөй оҕолоро команда онньуну түмүктээн таҕыстылар. Аны биһиги студиябытыгар реклама кэнниттэн ааспыт сыл бүтэһик күннэригэр сүүмэрдиир түһүмэххэ кыттыбыт уонна кыайбыт ЯПК командата кэллэ. Үтүө кэһэнэ. ЯПК командата ааспыт сырыыга кыл мүччү кыайыылаах буолбута, тэҥ тэҥнэһии буолбутуттан куоһаран бүгүн оттон эмиэ студияға кистэн кэллэр. Кинилэри тэрбисиэби командир Александра Романимпадистова, Николай Дячковский, үһүс кытааччыбыт Антонина Седалишева уонна Нюргана Иванова. Дечүгэй, билигин биһиги онньууга бэлэмгитин суохпутун ыйытабыт. Бэлэмгит да? Бэлэммит. Бэлэммит. Эһэ бэлэм буоллаххытына биһиги эмиэ бэлэммит ыйытыыларбытын биэрэргэ онньуубутун саҕалыыбыт. Бастакы ыйытыы. Сунтар улууһуттан Петр Потапов диэн көрөөччүбүт ыйытар, Сунтар улууһугар айылҕа музейа ханнык нэһилиэккэ баарый? Бириэмэ барда. Ботанический, ботанический музей. Ол онно туох бар кыыл үөй барта. Айылҕа Отон кыыл харамай боллан эмгей Ботанический. Элгей гени. Отон били туох Ол киһи бар. Эппит бэлэм. Эппипкит бэлэм буолаана сүрбэм үс сөкүндэ буолбутугар тохтотобут. Уонна дьэким хоруйдуруй. Мин саҕалыым. Бэйэҥ. Сунтаар улууһун Элгээйи нэһилиэгэр баар дии саныыбыт айылҕа музейа. Айылҕа музейа Элгээйи нэһилиэгэр диэтигит. Эрэллээххит. Эрэллээхпит. Борис Андреев көҕүлээн тэрийбит айылҕа музейыгар аан дойду кыыла көтөрө сүүрэрэ барыта чуучала оҥоһуллан турар. Ол музейга дьылкыт? Сылдьан. Ханын нэһилиэккэ дьылкытый? Элгээйигэ. Бал эбиллэр. Самый сөп. Элгээйи нэһилиэгэр бар, аны билигин салгы барабыт уонна иккис ыйытыыны биэрэбит. Уус Алдантан Евдокия Васильева ыйытар, хомойуох иһин эмиэ хаалыскатын ыыппатах, дьэ уонна маннык ыйытыы. Саха тылыгар саамай уһун тыл туох диэн буоларый? Бириэмэ барда. боллар. Вот эти подвоха хоҕо болуота били как самый короткий месяц ханныгый. Май дии холобура. Тыл ол. Тоннук били подвоха хоҕо Тер булат. Тохтоон мин баар Маннык такой Ну, действие показывает. Ага, ага, это Угу. Дьэ бириэмэ бүттэ. Ханнык тылга саамай уһун тыл буолар диэн ыйытабыт. Онуоха дьэ хоруйбутун ким берерий? Мин эппиттим. Бэйэҥ. Кыдамалаһыннар баттарынааҕар. Кыдамалаһыннар буттарынааҕар. Кыдамалаһыннар буттарынааҕар. Дьаһаныбыт. Дьаһаныбыт. Манна буллаҕына мин бу ыйытыыны кэлбитин кэнниттэн саха филологиятын культуратын факультетыгар түбэм үөрэммитим. Ол иһин учууталларбар эриэмин тута ыйыттым. Хайдах буолааны сөптөөҕүй диэн, онуоха кинилэр иккитэ туохтуур дьаһайар туһайыта киирэр диэн. Ити туһайыыларынан киирдэххэ, онуоха ары мин кыдамалаһыннар батахтарынааҕар диэн арытыннык эттэхтэринэ хайдах буолар диэтэххэ кинилэр эн тылы сөпкө туттууну көҕүлүөхтээххин онуоха сыыһа буоллаҕына сыһырыыта сыыһа буоллаҕына сөбүнэн ылыма диэбиттэрэ. Онуттан мин биир бэйэм учууталларым тылларыттан тахсыбаппын ити биирэ. Аны туран сөпкө эһиги эппиккитин өссө биирдэ хатылаҥ эрэ. Кыдамалаһыннарбыт кыдамалаһыннарбыттарынааҕар Кыдамалаһыннарбыттарынааҕар. Ини диэтэххитинэ сүрбэ тоҕус эрэ буква тахсар эбит. Оттон манна 32 буквалаах саамай уһун тыл баар эбит. Хоруйун көрүҥ эрэ. Көрүҥ ор. Кыдамалаһыннаттар батахтарынааҕар. Тарбаттарын батах. Кыдамалаһыннаттар батахтарынааҕар диэн. А, у них выражение бар вариант. Ити икките туохтуур дьаһайар туһайыты кирбит диэн. Отон мин эппитим ээ, өскөтүн кыртык тамайгынаттаҕына ол гынан баран кыдамалаһыннаттарынааҕар диэн иһин биир ким баҕар этиэн сөп этэ. Оттон бу кыдамалаһыннаттар батахтарынааҕар диэн чөпчө этэр чөппүн билэн турар дьаһайар. Онон атын учуталларын эппиттеринэ хомойуох иһин баал эбиллибэт диэн буолар. Салгыы бардыбыт. Үһүс ыйытыыны көрөбүт. Таттыл уһуттан Настя Протопопова ыйытар. Аал лук мас тохсол тылааҕый. Время барда. Үөһээ дойду, орто дойду уонна аллараа дойду. Тутан турар. Мин билэбин тут. Ситимниир. Онно хас биирдии баһылааларыгар тохтор олороллор. Хас Тоғыз. Ари улаханнык саҥарыаҕыҥ? Орто дойду. Ону хайыр аба символизирует. Ситимниир. Арчылыр арчылыр диин. Онна били араҥас ичилээҕин уйгулаҕына. Оту аһатар сиир. Атар. Ол иһин аны хайыр була. Именно мы связывает. Ситимниир. Ситимниир. Міне аан дойду аны тутукун көдөрөр боллаҕа дии үс тохтон турар. Оны ситимниир. Стан эти үс дойдуну ситимниир диин онтон аһатар араҥаччылыр. Биһиэмэ бүттэ. Өйдөөтүҥ дуо Николай диэбит курдук буолла. Николай хадьар учуутал орул ай үөрнээччи орулар киирдэ быһыылаах учууталлар киниэхэ баардылар. Дьэ ким хоройдуур или Александр? Николай эппиттиэҕэ. Э Николай эппиттиир буолан киниэхэ баһаардыбыт дече. Дьэ Николай эйитэстэбит. Биһи билэрбитинэн аал дукмас, үөһээ дойду, орто дойду уонна аллараа дойду ситимнэрэ айгылар олороллор. Сөп. Антес лагыбарыма биллэн турар итиннэ уһуну киэҥэтэ барбаппыт бириэмэ бал биллэр. Ити кырачаан үөрэнээччи Настя Протопопова ыйыппыта. Дьаны билигин биһиги салгыы эмиэ төрдүс ыйытыыга үктэнэбит. Аатын суруйбатах көрөөччү. Уолбалар, маннык диэн, уолбар оҕолор оонньуу кэллилэр. Мин икки эрэ дьаабылыкалаах этим диир сөп. Уолбуттан хайдах түҥэтэбин диэбиппэр кини икки эрэ тыл эттэ. Туох диэбитэ буолуой? Ону толкуйдаан таһаарыҥ. Аңардан кэбис. Аңардан кэбис. Хас оҕонньу кэлбит. Оҕ олбор оҕолор элбэх оҕо кэлбит. Икки дьаабылыкалаах эбит. Уолбуттан хайдах түҥэтэбин диэбиппэр икки эрэ тыл Илдьэритэ. Аңардан кэбис. Бысталаан кэбис. Бысталаан кэбис. Дьэрэ толкуйдаан таһаараллар эбит туһугар. Бысталаан кэбис. Аңардаан бысталаан. Бысталаан кэбис диэн хайдах? Бысталаабыт. Резать диэн. Резать да? Бысталаан. Аңардаан диэн. Аңардаан диэн. Пополам пополам. Бысталаан кэбис. Эбэтэр ууран кэбис. Киһи Тэҥҥэ тэҥҥэ үллэр диэн хайдах айта? Тэҥҥэ үллэр. Тэҥҥэ үллэр. Отол Тэҥҥэ үллэр. Кини оҕо барда. Уолбуттан хайдах түҥэтэбин диэбитигэр икки эрэ буолбут. Тэҥҥэ үллэр. Тэҥҥэ үллэр. Киэрэ тыла эттэ. Бысталаан Даҥардан түҥэт. Бысталаан кэбис. Бысталаан түҥэт. Тэҥҥэ үллэр. Ити икки вариант. Икки Бэйэҥ тылла. сиэдий. Дьэбдэр хааллар дии. Дэ биһиги хомуйа ханаттын атын да хөрүйбата, харскатын да ыыппата, хануоха ол гынан баран кэллэҕэ дии ити. Ол ыйытыыны биэрбиппит. Онуттан мин бу ыйытыыны бастаан биэрмээри гынан бараммын эһиги таһаарыаххыт дии санаабытым. Холоруттан дьэ истэбин. Ким хоруйдууруй? Биһигиттэн Антонина Петяҕа. Антонина. Ото биһиэхэ икки туох вариант баар толкуйданна. Бысталаан кэбис. Бысталаан кэбис. Иккискит? Иккиспит буоллаҕына били туох тэҥҥэ үллэр. Тэҥҥэ үллэр. Отон бысталаан кэбис тэҥҥэ үллэр дьигинэн биир буллаҕа. Биир сыһытын биир сыһы. Биир санаа буллаҕа дии. Ол гынан баран дьэ арыйдар иэхэбит ыйытыы буллаҕа дии. Оруйан ыйытар. Уонна дьэ тоҕо ыйыппыта буолуой. Онтон кини хоруйа компотта оҥор диэн эбит. Олус үчүгэй Оҕо ылбыт уонна компотта оҥор диэн баарын көспүт. Оччо компоту биллэн турар бары иһэллэр. Дьэ көрдө биһиги ыйытыыбытын түмүктээччи таны биир хаалла. Дьэрэ Нюргустан Варускай Муомалуһтан ыйытар болҕойуҥ. Ханнык куорат уоспа ыарытыттан суох буолбутай? Время барда. Дашиверскай. Мумаҕа Дашиверскай. Куораттан Дашиверскай. Аха Муматтан именно Оспаттан буолбатта. Даже портокка бар били. Сырыннытыгар бар ол палочката оны били именно аспытка тохтен проблема хаябыттара ди ол түһэр үһү оны били бирилиэккэлииллэр Оны тугун да тупатта. Туора тахан Дашиверскай. Мумаҕа Дашиверскай. Дашиверскай куорат. Именно Мумаҕа Оттаһааны баран били хайа туппат. Онно били туда били оспот уга хаябат ох болбат Онно били өрүстэри суурайан били Билэмҥит. Дьэ, биһиги эми бириэмэбитин тохтотобут, 12 секунда хаалбытын кэнниттэн Хоруйу беребит диэтим буолла. Александр ким берери? Антонина Петяга. Антонина. Зашиверскай диэн куорат. Муомаҕа баарда. Ханнык куорат уоспа ырыытыттан Зашиверскай. диэҥҥэ эһиги Зашиверскай диигит. Нюргустан Уваровскай ыйытыытыгар хоруйан Зашиверскай. Самый сөп. 1939 сыллаахха бу манна куорат быһыытынан оҥоһуллубут куорат диэн ааспыт онньубут эримиэтэн аһарбыппыт. Оттон 1880 сылтан бу манна хомойуох иһин уоспа ыарытыттан олохтоохтор олохтон туораабыттар. Инньэ гынан бу 1890 сылтан куорат буолан бүттэ. Биһиги ыйытыыларбыт манан түмүктэннилэр. Күндү көрөөччүлэр битиэр өссө төгүл санаатабыт. Эһиги ыйытыыларгытын биһиги күннэтэ күүтэбит. Бу үүммүт 2019 сыл сааһыгар диэри сүүмэрдир түһүмэхтэри ыытаммыт, чиэппэр оонньууларга киирэннэр, дьэ уонна биэтэк оонньуу бу айар дьыл түмүктүүр кэмҥэ буолуоҕа. Онуоха 100 000 харчыны дьэ ким ылыаҕай? Биһиги бары көрүөхпүт, истиэхпит уонна билиэхпит. Оттон ыйытыыларгытын биһиги кэтэһэбит. Биһиги түмүктүүр түһүмэхпитигэр үктэннибит дьэ уонна бу чиэппэр оонньуу буолар доҕоттор. Ол иһин үс төгүл долгутуулаах бүгүн үс команда кэлэн олорор уонна үс капитаннар биһиги биир мүнүүтэлээх ыйытыыларбытыгар хоруйдууллар. Онон дьэ төһө ыалдьыбытый командирдабытыгар? Эчигэй, дьэ командирдар эһиги улахан эппиэттээх үлэҕэ олороҕут, этэргэ дылы командаҕа тиннигитигэр дьэ төһө хоруйалаҥҥыт бары даҕаны тэҥ тэҥҥэ эһэбит. Кынат команда үс баллаах, Дьөһөгөй оҕолоро икки баллаах, онтон ИПК үс баллаах. Биир эрэ баллынан бысыһабыт, ол да буолар тас наабытын тэрбэппит, билигин уонна маннык барыахпыт сөп. Таҥнары барар булахпыт. Лена ииттэн саҕалыыбыт. Дьэ уонна биир мүнүүтэ иһигэр биһиги бу ырыга Биһи бары оскуолаҕа үөрэммиппит, бары саха литературатын үөрэппиппит, бары айымньылары аахпыппыт, ол аахпыппытыттан сыана ылбыппыт, онтон бу норуокка киэҥник биллибит уонна биһиги литературабыт уруоктарыгар үөрэппит айымньыларбытын мин ааттатылыыбын эһиги хайа ааптар айымньыта буоларын ыйыахтаах. Ол туһуруйааччы аатын сөп. Чэр Лена, тыынна ыл. Салгыннаҕари, били музыка театраны чыккай дьабалап чыккайбэккэ долгуйбуккун ыһырдан күһэҕин. Лена бэлэмҥин? Бэлэммин. Инте барда. Көмүстээх үрүйэ. Николай Якутский. Сөп. Иэйэхсити кэлитии. Кындыл. Сөп. Марба. Амма Солон Сыһан. Анчык. Солон Сөп. Баһарҕас. Дальше. Куһаҕан тыын. Николай Неустроев. Сөп. Кыһыл ойуун. Ойуунскай. Сөп. Сүрэх тэбэрин тухары. Софрон Данилов. Сөп. Байана алгыһа. Кулаковскай. Сөп. Марыкчан ыччаттара. Далын. Сыйхан. Үрүҥ туллук эрэ мөлбөстүүр. Алампа. Сөп төлкө. Якутскай. Сөп доҕорум давай күөх сирдэргин. Аркадий. Сыйхан. Үс ыстык үһүгэр. Эллэй. Сөп сааскы кэм. Амма чыгыйа. Сөп илиибэр эн илииҥ баар курдук. Алам. Сыйхан. Анфиса. Габышев. Сөп от үрэххэ. От үрэх. Дальше. Чурум-чурумчуку. Суорунум алла. Сыйхан күөрэгэй. Тобуроков. Сыйхан турахтах пидах. Күн күн дьирибинэ. Сөп. Егор Чарин. Тимофей Сметанов. Сөп. Дара. Oh my god. Олох командалар этергалы самый тыҥаһаннах болла була. Билигин сыйхалар быттан көрүөххэ сөп. Марба күндэ Айымньыта Баһырҕас Гаврил Угаров фантаст суруйааччы быһыытынан Гаврил Угаров биллэр билигин эһээ дьыл бу Баһырҕас фантастическай кэпсээн буолар. Марыкчан ыччаттара Эрили Кристин аан бастан саха литературатыгар суруллубут ромаммыт. Доҕоруом давай күөх сирдэргин ааспыкка эмиэ били мелодияны таайарбытыгар онно мин этин аһарбытым Сэмэн Данилов тылларыгар. Үс ысты күһүгэр Эллэй, сааскы кэмамматчыга илиибэр эн илииҥ баар курдук. Байбал Семеновты мелодиялаах, аһаамай норуокка биллибит Алексей Егоров мелодиятыгар ырыаны Илиибэр эн илииҥ баар курдук хоһоону Леонид Попов суруйбута. Анфиса сөпкеттин Николай Габышев от үрэххэ Сытыгынаев Сафрон Данилов Чурум-чурумчуку Эллэй Күөрэгэй Тимофей Сметанин билис кутуйахтарга барар күөрэгэйбит тураахтаах күүдээх үгэни күн дьирибинэ суруйбута Егор Чарин эмиэ Тимофей Сметанин суруйбута. Молодец. Сеп, дядя Егорда биһиги саха литературатын олус үчүгэйдик билэр эбиппит диэн буолла. Аны билигин Еленаҕа киирэбит. Эмиэ Лена. Дьара Лена, тынау кытааччыларын тураллар, ыалдьааччыларын бааллар. Билимгин? Билиммин. Биримэн барда. Тоҕус төгүл тоҕо. Күндү Куравстаров. Сыыһа буквалар мунньахтара. Николай Якутскай. Сыыһа хара кыталык. Сметанин. Сыыһа болот моһугурулара. Алампа. Сыыһа дьикти саас. Анифадис Сафрон. Сыыһа Халидона Халирхан. Дальше. Бэйэтем тиэкэ. Дальше. Өй сүрэх икки мөккүөрэ. Дальше. Ийэм дьэбдьэки уҥуоҕар. Ойунский. Сөп. Тулаайах оҕо. Так. Дальше. Дэриэбинэм барахсан. Наумов. Сөп. Сайсары көлгө түбэлтэ. Дальше. Хампа. Хампа, хампа, хам. Дальше. Оҕо куйурду турара. Сорунамалан. Сыыһа ини бии. Дальше. Куоратчыт. Куоратчыт. Дальше. Чыгыс хан ыйаҕынан. Далан. Сыыһа сайылык. Дальше. Сыыһа. Лена Наачи махтал айаха. Ол гынаматтан школа школа программатын киһи умнар диэн эмиэ бар. Уонна манна киһи долгуйара диэн эмиэ бар. Күндү көрөөччүлэр bir бааламаҥ дьаххаттан билигин биһиги умнубуппутун саныаҕын тоҕус төгүл тоҕо аммаччыгыйа Николай Егорович Мординов буквалар мунньахтара Бүөтүр Тобуруокап, Хара Кыталык, Кындыл, үс чаастаах роман, Болот Моһугурулара Николай Заболоцкай, Николай Максимович Чысхан, Дьикти саас Яковлев Далан, Василий Семенович, Ханидона Халирха Семен Курилов, Бэйэтэм тиэкэ Суорна Моллон, Өй сүрэх икки мөккүөрэ Өксөкүлээх Өлөксөй, ийэм Дьэбдьэки уҥуоҕар Ойуунускай диэтиҥ, саамай сөп тулаайах оҕо Далан, дэриэбинэн барахсан хата Дмитрий Наумовы олус үчүгэйдик билэр эбиккин. Сайсары күөлгэ түбэлтэ Егор Немохов бу манан хата Зоя Багананова спектакль туруора сылдьыбыта уонна Сайсары күөлгэ түбэлтэ «Моя убийца» диэн Константин Марсан киинэтэ «Мой убийца» киинэтэ этэ. Хампа Эдуард Соколов Сэһэнэй оҕо куйурду турара Ойуунускай бу манан пааматынньык бар Таатталуһугар барынстахха ини би диэн нар драманы суруйар Степан Павлович Ефремов бииргэ төрөөбүттэр үрүҥэ уонна кыһылга бараллар. Куоратчыт оттон карталан кимиэ харчытын сүүттэрэн оҕотугар туга дуһуох тиийэр куоратчыт Алампа. Чыгыс хаан ыйаҕына Николай Лугинов, эми улахан айымньы, сайылык Николай Заболоцкай, Царский бүттүбүтчи. Дьэ, Елена, аны билигин Александра кииребит. Сааскы дьыбар этэн кэбистим, иннигинэн хотобут аны диэххэ. Александр билэмгин? Билэммин. Тынналы салгыннаҕари бириэмэбитин кэтэһэбит. Тоҕой силэ. Халгы. Хоболоох суол. Халгы. Кыһыл көмүс хоруоп. О, Николай Якутскай. Сыыһа дьадын, жа, жаадыҥы Жакып. Алампа. Сөп, манчаары манчаары түөкүн. Күлүмнүүр. Сөп, сүлүһүннээх инньэ. Айылсхана. Сөп, үчүгэй үөдүйэн. Тоброкоп. Сыһан, Кукаку клуба. Халгы. Арыҥ таптал. Николай Якут. Сөп. Ийэм кэпсиир. Халгы. Аҕам олоҕо. Алампа. Сыыһа Алампа роман. Алампа диэн аттаах роман. Күлүмнүүр. Сыыһа хайыһар ырыа буолбу хоһоону ким үрүптэй? О, халгы. Күкүр уус. Хорун амаллан. Сөп. Үчүгэйим бу сиргэ. Халгы. Кыыс хотун. Анастасия. Арыспайынтым билет. Сөп тиргэһиттэр. Анна Неустроева. Сөп. Дәрі. Аны билигин сыһаларга барыхат тоҕой сэлэ диэн романы Леонид Попов суруйбутан Хоболоох суолу билэҕин диэ. Павел Николаевич Харитонов ойуку хуруйбута. Хоболоох суол диэн оттон били жамсыктар холохторун чахтарын туһунан кыһыл көмүс хоруобунан сотуртааты эмэ Саха театрыгар спектакль турбута Дмитрий Таас айымньытынан Дьадаҥы Жакып Алампа диэбитиҥ Манчаары Манчаары түөкүнү күлүмнүүр суруйбута. Сүлүһүннээх иннэ Исханын диэбитиҥ үчүгэй үөдүйэн күннүк уурастырап Кукакы кулуба диэни Николай Денисович Неустроев суруйбута. Араҥ уонна таптал Николай Якутскай, Ийэм кэпсиир Семен Маисов, аныгы кэм литературата аҕам олоҕо Риас Кулаковскай, аҕатын Алексей Алексеевич Кулаковскай туһунан суруйбута. Алампа романы Егор Немохов суруйбута. Хайыһар диэн хоту дойду хонноҕуттан холоннулар дойдулар ырыа буолбут уостан уоска түһэн ырыаны суруйбута Илья Дорофеевич Винокуров Чаҕылхан. Күкүр уус драманы суорна моллан суруйбута күнней үчүгэйим бу сиргэ Варвара Потапова, Кутурхан Ко, кыыс хотунан Сосия Сыромятникова бу дьахталлартан бастакы романы суруйбут суруйааччы буолар. Тиргэһиттэр диэн бастакы оҕо дьахтар суруйааччы уонна бастакы оҕо суруйааччыта Анна Неустроева. Анна Денисовна. Дьэ, ити курдук биһиги онньуубутун түмүктээтибит. Билигин хайа команда кыайыылаах буолбутун биһиги билигин сотору кэминэн билиэхпит. Биһигини трибиргэ буолан кылгас ырыаны тойгу истиэҕиҥ, ол кэнниттэн духовный сламнетан тураммыт кыайыылааҕы билиэхпит. Билигин биһи студиябытыгар эстрада кэскиллээх ырыата Кирилл Матвеев ыалдьыттыр. Баһалыста. Отуругу. Ириаларым, мин дохсун берген аттарым, тыал устун көтүтэ сырсаҕыт. Ириаларым. Онньуубут түмүгүн билэр кэммит үүнэн кэллэ. Бу курдук оттон бүгүн үс команда чиэппэр онньууттан хайалары кыайыылаах буолбута буолуо диэтэххэ, ол курдук Дьөһөгөй оҕолоро түөт баллаахтар эҕэрдэлээн көрүөҕүҥ. Онтон ЯПКлар 10 баллаахтар, онтон Кынат команда 17 баллаах. Онон бүгүн Кынат команда кыайыылаах буолла. Күнү доҕотторбут эһиэхэ оҕоптоох диэн махтанабыт. Өссө даҕаны ток онньууну көтүппэккэ көрөр буолаарыҥ. Көстөххө диэри.